Buenas, hoy vamos a hacer el unboxing del Bouni V5, un terminal chino de muy bajo costo, unos 140 euros en las tiendas de AliExpress o Pandawil o similares, pero que tiene unas prestaciones de lo más interesantes. Vamos a ver, lleva una pequeña protección, un protector de pantalla, aunque lleva Dragon Trail, que es la competencia de Gorilla Glass. Esta sí, una Dragon Trail 2 al nivel de una Gorilla Glass 2. Aquí tenemos el terminal. Es un terminal con una pantalla de 5 pulgadas. Tienen esta bolsita, muy suavecita ella, con una resolución HD 1280 x 720p. Vamos a quitar este plástico. Y tiene unas prestaciones que sobre el papel prometen y son interesantes. Lleva un procesador MediaTek MTK 6589 de 4 núcleos a 1,2 GHz, 1 GB de RAM, 4 GB de memoria interna pero ampliables por microSD. Aquí vemos, los acabados son correctos para el precio que tiene. Lleva una cámara de 8 megapíxeles, ahí está, que graba en HD con flash y autofocus. Lleva una PowerVR SGX 544, está bastante bien. Y aquí tenemos, es finito, no es muy pesado, aunque aquí tenemos sin batería. Vamos a ver qué más trae la caja. Tiene una batería de 2400 miliamperios, se supone que debiera aguantar un par de días sin recargar, que eso a día de hoy es un lujo. Una batería realmente de un tamaño generoso, y yo tengo las manos grandes. Aquí tenemos a ver si se ve la capacidad, 2400 miliamperios. Trae como detalle un adaptador de los enchufes planos a los nuestros europeos. Aquí tenemos lo que sería el enchufe, también cable de datos, que se sirve también para cargar el teléfono, micro USB, el estándar, y un manual de instrucciones en chino que, vamos, súper interesante, sobre todo para el mercado extranjero. Y eso es todo por ahora, ya lo probaremos. Buenas, vamos a probar un poco cómo va este Bouni V5, del que ya hicimos el unboxing. Es un terminal con una pantalla de 5 pulgadas, como decíamos antes, con resolución HD. Se ve francamente bien, es muy luminosa. Ahora tenemos el brillo puesto en automático, incluso en condiciones de baja luminosidad sigue siendo muy brillante. Vemos la disposición clásica de Android con los 5 escritorios. Lleva una versión sin personalizar de Android, lo cual yo personalmente lo prefiero. Es más limpia, suele ir más fluida, pide menos recursos al sistema. Aquí tenemos la lista de aplicaciones. Los botones aquí los tenemos fuera de la pantalla, es decir, se aprovechan todas las 5 pulgadas que tiene la pantalla. El terminal va realmente rápido, un chipset de MediaTek 6589 de 4 núcleos a 1,2 GHz, apoyado por 1 GB de RAM y una gráfica PowerVR SGX 544 que no está nada mal. La fluidez es muy buena, incluso con una buena carga de aplicaciones estará bien. Es un dual SIM, aquí no tenemos ninguna SIM instalada, y tiene una peculiaridad que es que la ranura de la SIM 1 que es una micro SIM, mientras que la de la SIM 2 es una SIM normal. Da prioridad a la ranura 1. Si tienes un 3G o el que es teléfonos HSDPA+, da prioridad a la SIM 1. Aquí vemos una serie este es el antivirus que he instalado, y tenemos una serie de accesos directos para la configuración del teléfono y lo que sería el menú de configuración y ajustes. El teléfono lleva la versión 4.2.1 de Android, Jelly Bean, y tenemos también
va a enseñar que tiene 4 GB de memoria interna, ampliables con tarjetas micro SD, y el almacenamiento para nuestras aplicaciones algo más de 2 GB, algo más de la mitad, serán 2,60 y algo gigas, ya he instalado unas cuantas cosas. Ahora tiene una tarjeta de 4 GB, trae una de más capacidad, y permite USB on the go, es decir, con un cable especial de micro USB a USB podemos conectarle pendrives o un ratón o un teclado, etcétera, cual pues siempre viene bien. El resto, bueno, tiene aquí, por ejemplo, vamos a visualizar un vídeo en YouTube para ver qué tal se ve. Realmente se ve muy bien, el terminal va muy rápido. Vamos a ver. Por ejemplo, vamos a echar un vistazo así en apaisado. Y realmente el terminal va rápido, reproduce muy bien los vídeos. Luego echaremos un vistazo a la navegación por internet, pero dado sobre todo el coste y las características que tiene una relación calidad-prestaciones-precio muy buena. Este terminal salió unos 140 euros, comprado directamente en AliExpress, en una tienda china, y la verdad es que las primeras impresiones están siendo muy buenas. Vamos a ver qué tal se escucha. Un detalle, si os habéis fijado, es que aun estando el móvil apoyado sobre una superficie plana, el sonido sale bastante bien, a pesar de tener un altavoz trasero. Y eso es porque hay un pequeño reborde, un pequeño resalto en el altavoz que impide que se quede totalmente liso el teléfono cuando está sobre una superficie plana, permitiendo así que el sonido salga con más facilidad y se escuche mejor. La pantalla la he probado también en exteriores, luego echaremos un vistazo, y se ve bien incluso con luz solar directamente sobre ella. Aquí se nos ha apagado. Aquí. Vamos a echar un vistazo a la navegación por internet con Google Chrome. Es realmente muy rápido, va muy bien. La verdad es que está realmente bien por el precio que tiene. Con 4 núcleos, con 1 GB de RAM por ese dinero, está francamente bien. Tenemos también, como cosa curiosa, había unas cuantas aplicaciones en chino que las he borrado, pero el teléfono venía ya en castellano y con el Market instalado, una versión de Play Store, que algunos otros teléfonos chinos o algunas ROMs no traen y hay que hacer unas instalaciones para obtener el Google Play. No venían, por ejemplo, YouTube, que es habitual que aquí venga de serie instalado, pero bueno, teniendo el Play Store no hay ningún problema para obtenerlo. El botón que normalmente es la multitarea, es el de las opciones, prescinde de la barra superior, que aparecía aquí para los menús contextuales, y tiene este nuevo sistema que una pulsación, un toque, son las opciones en cualquier aplicación, mientras que una pulsación prolongada pasamos a la multitarea habitual de Android. Y como en Ice Cream Sandwich, los programas se cierran de esta forma. Eso es. También podemos crear
las carpetas, tener lo usual en cualquier teléfono Android. Luego echaremos un vistazo a la cámara de fotos y de vídeo, que tiene alguna cosilla también de interés. Estamos haciendo unos benchmarks para ver qué tal va en juegos. Yo personalmente no uso el móvil para jugar, pero sé que mucha gente sí, entonces le hemos pasado el del Epic Citadel y estos son los resultados que nos ha dado en modo alta prestación. La verdad es que se ha visto muy fluido, muy rápido. Así vemos cómo va realmente bien, con una calidad gráfica impresionante. Vamos a salir un poco de aquí. Y tengo por aquí, que le he pasado antes, el Antutu. Y esta es la puntuación que hemos obtenido, que no está nada mal, la verdad. Vamos a ver la cámara, la interfaz de la cámara. Aquí desde la pantalla de inicio podemos, a ver si es arrastrando así, accedemos directamente a la cámara. Ahí está. Antes de nada quería enseñaros este pequeño reborde del que hemos hablado antes, que permite que el audio se escuche bien incluso con el móvil apoyado sobre una superficie lisa. Aquí vemos la interfaz de la cámara. Aquí arriba tenemos distintos tipos de escena, tenemos HDR, tenemos para vista panorámica, hacer una circular, todos los modos los tenemos aquí arriba. Entonces, yendo así, vamos a la galería. Esta es una foto anterior. Aquí abajo tenemos los ajustes de configuración, la exposición, efecto de color, modo de escena y la configuración de la cámara de fotos. Son 8 megapíxeles en el formato 4.3 y 6 megapíxeles en formato pantalla completa. El vídeo, en vez de ponernos la resolución, nos pone la calidad. Alto es HD y buena es Full HD. Bien, aquí tenemos para grabar vídeo y para la cámara de fotos y un acceso directo a la galería. Podemos hacer la foto simplemente tocando la pantalla. Enfoca. Ahí está el enfoque. Y hacemos la foto. Ahí la tenemos. Podemos comprobarla viendo aquí. Vamos a ver cómo hace una foto a esto. Esta es una aplicación PyControl que he instalado, que como tengo una pantalla de 5 pulgadas y me cuesta, incluso a mí que tengo las manos grandes, llegar a la barra de notificaciones para bajarla, la he puesto para poder bajarla sin necesidad de subir el dedo, estilo que no llego, ahí arriba. Aquí vemos la foto. Vamos a probar a hacer un vídeo. Pulsando aquí ya estaría grabando vídeo. Ahí está el autoenfoque. Las condiciones de luz no son las mejores, pero bueno, para hacerse una idea basta. Una de las ventajas que tiene es que podemos hacer fotos mientras está grabando vídeo. Ahí va uno pulsando el botón del obturador. Vemos que continúa grabando vídeo y va haciendo fotos. Detenemos el vídeo pulsando otra vez y aquí vemos que es un vídeo y estas son las fotos que hemos hecho durante el vídeo. Todas van a la galería. Una peculiaridad que quería comentar es que los vídeos en la galería son animados, hay una previsualización de los mismos, como podéis ver, que se mueve cada uno. Me ha parecido algo muy interesante.